Bebé ida baixa mesak iha unidade perinatolojia no kuaze semana tolu ona, laiha família ida mak bá vizita. Enfermeira ida mak tau matan hela ba bebé ne'e. Bebé feto ida ne'ebé hafoin moris iha sala maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua halo tratamentu iha sala unidade perinatolojia, tanba bebé feto ne'e enfrenta moras makrosefalia ka ulun boot, maibé liu loron balun de'it inan husik hela bebé mesak iha ospitál, no kuaze semana tolu laiha família ida mak bá vizita bebé ne'e. Ligadu ho situasaun ne'e, enfermeiru iha unidade perinatolojia Francisco Barros Gusmão konsidera bebé feto ne'e inan husik hela no baixa mesak kuaze semana tolu, maibé família mós nunka bá akompaña bebé ne'e iha ospitál. Ne'e mak konsege mai akompaña dala ida iha dia 19 de fevereiru ne'e, iha 4 horas da tarde hanesan ne'e. Nia mai akompaña dala ida ne'e, desde ne'e, depois nia mai, ita la hatene nia paradeiru tan ne'ebé. Ita la intensaun atu julga dehan nia mamá husik hela ne'e, mas komu kondisoens durante ne'e ita la haree nia mamá nia prezensa. Entaun ida-ne'e maka durante ne'e hetan akompaña husi ita-nia alin, kolega enfermeiru oan sira, kolega oan ne'e mak ne'e, alin enfermeira Márcia nia mak akompaña. Hetan mós apoiu husi ami-nia diretora EP rasik, diretora enfermeiru no parteira nian, señora Maximiana. Diretora sempre mai apoiu, ekipamentu sasán no mós morál, korajen nafatin enfermeiru sira atu haree ki'ikoan oan ne'e nia prezensa ne'e. Mezmu ke família, ita konsidera hanesan dezaparesidu, tanba agora daudaun, to'o agora, nia prezensa la iha. Ne'ebé apoiu hotu ne'ebé iha, apoiu kuaze másima husi kolega enfermeiru sira-ne'e. No mós parentes balun ne'ebé mak ita la iha kondisoens para atu mensiona sira-nia naran ne'e. Ligadu ho kondisaun bebé nian ne'ebé enfrenta moras makrosefalia ka ulun boot, enfermeiru ne'e esplika persentajen ba bebé ne'e nia moris ki'ik, tanba akumulasaun líkidu iha bebé nia ulun presiza desizaun husi junta médiku sira. Porsentu ba atu moris ne'e ki'ik, em termos de akumulasaun líkidu iha ninia serebrál sira-ne'e, nia kakutak sira-ne'e, entaun risku ba atu moris ne'e ki'ikoan. Satán mai ho kondisaun hanesan ne'ebá, tuir parte ami ninia teoria ne'e susar uitoan ne'e atu moris, maibé pratikamente moris ne'e, pratika moris ne'ebé ita bá haree ne'e, dala ruma adianta, bele aguenta to'o, balun bele to'o 10 anos ba leten hanesan ne'e. Iha kondisoens bele hasai maibé ne'e presiza estudu komparativu ne'e maka kle'an, tanba bele presiza halo junta médika, ne'e para bele foti desizaun, halo ka la halo, ne'e orsida parte kolega médiku sira mak sei deside sasán sira. Bebé feto ne'e hahú baixa iha unidade perinatolojia husi loron 19 fulan Fevereiru tinan ne'e, no autoridade seguransa mós halo identifikasaun nune'e bele buka tuir bebé nia família. Dilma Sujeti, GMN.